炭を作るこういうあれがあって、あ、そうなの？そうだね、買ったけど、炭をそのままに。そう。何のために？If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane, isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, breathe slow.昔の人って偉いですよね。本当足腰強くて根性ある。いや、根性ありますね。もう考えられないですよ。ね。やっぱりまあ今同じことやれって言っても無理です。そうですよね。だって同志のおじいちゃんおばあちゃんと話してたら、この前おばあちゃんが小さい頃に大栗のねおばあちゃんと話してたらさ、同志の小学校の裏で山から材を出す手伝いをしてたって言ってたけど、その時にみんなどういう風に出してたんですかって言ったら、なんか道具使ったんですかって言ったら、道具とか何も使わないで手で削り出してで、しかもそれ手袋も何もなくて、それで枝とか、じゃあどうやってその運んだのって言ったら、枝とかそういうのを掴んで、その手で削り出す、山から材を。たくましい。信じられないです。いやでもさ、でもなんかほらマタギの人とかも半端ないですよね。同じ人間と思えないぐらいのこう体力だったり、なんていうのね、やっぱりこうそういうところで住んでるとそうなるんでしょうね。そうですね。まあ体の動かし方も違うし。上着が着なくなるから、私上着着なくなる。そうなの？上着着ないよね、どうした人。そうなの？そうだからなんでさ、私着てないじゃん。同志の人ってさ、なんで上着着ないでそれで寒い寒いって言ってるけどさ、それ上着着ればいいじゃん。そうなんだ。話なんだよね、うち。そんなに暖かい。そうなの？で、寒いのにやっぱり慣れてるんだよね。